Aijja onorár muúntu ekkán tesséler ek lombor video loi házir óiyi. Acá gorí onorá video cúru lóti céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asó. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok saiyúm de, စာမျက်နှာ 86, စာမျက်နှာ 87, စာမျက်နှာ 88, ar စာမျက်နှာ 89. Tóile añára aijja sairgúa စာမျက်နှာ saiyúm. Tóile စာမျက်နှာ 86 mazé ekkán tesséle. ခေါင်းစဉ် óilde အမြှောက်. အမြှောက် mani gun. Bari bari zon, íbare hoó de အမြှောက်. Bari bari zaibo de. Tóile añára ekkán sóbi diyé, añára foila cúrur sóbi gán saiyúm. Sóbi gánor mazé kessú faik dehá zar, gas baade ar kessú beng, añc, ful. Ín dehá zar. Ín dehá zar de guruf bani bani dehá zar. Ekulor sóbi gán sai féli. Ekulor sóbir mazé kessú fuainne belun loi de dehá zar. Fodona loi de dehá zar. Fodona hátot dehá zar. Ar kessú sekgula dehá zar. Ar kessú torbuj dehá zar. Tóile añára eçé nisottú kessú sual goijjé, sual hínor juab diyum. Añára sóbi sai saiyóre sual gunor juab. Nisottú hoó de ဘယ်လောက်ရှိသလဲ, hozun asé. Tóile eçé añára ehón saiyí de sóbir mazé hín hozun hozun asé yían saiyúm. နံပါတ် ကကြီး mazé hoó de ဖားဘယ်နှစ်ကောင်ရှိသလဲ. Beng howá asé. Tóile beng howá asé yían añára goniyúm. Ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, ancto. Beng asé de howá, ancto. Tóile ancto óile ရှစ်ကောင်ရှိတယ်. Ancto asé. Tóile အဖြေ mazé ki óibo? ရှစ်ကောင်ရှိတယ်. Yárfore ခခွေး, ခခွေး mazé hoó de ပန်းပွင့်ဘယ်နှစ်ပွင့်ရှိသလဲ. Ful howá asé. Tóile ful howá asé sai añára. Ful asé de uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Ya sairgúa, anctowá, wa sairgúa. Tóile 12wá. 12wá óile 12ပွင့်ရှိတယ်. 12wá asé. ခခွေး အဖြေ mazé ki óibo? 12ပွင့်ရှိတယ်. Yárfore añára နံပါတ် ဂငယ် sai. ဂငယ် mazé sual goijjé de ဘဲးဘယ်နှစ်ကောင်ရှိသလဲ. Añc howá asé. Tóile añc howá asé yían añára goni sai. Ek, dui, tin, sair, fañs. Eçé asé fañssúa, ókula asé fañssúa. Tóile 10wá. 10ကောင်ရှိတယ်. အဖြေ mazé ki óibo? Ene ဘဲး 10ကောင်ရှိတယ်. Yárfore နံပါတ် ဃကြီး ငှက်ဘယ်နှစ်ကောင်ရှိသလဲ. Faik howá asé. Tóile añára eçé sóbir mazé faik howá asé yían goni sai. Ek, dui, tin. Ya eçé foila guruf mazé asé tinnúa, wa tinnúa sówá. Baade eçé ar uggúa asé tinnúa. Tóile tin só nowá. Tóile ကိုးကောင်ရှိတယ်. အဖြေ mazé ki óibo? ကိုးကောင်ရှိတယ်. Yárfore နံပါတ် င ပန်းသီးဘယ်နှစ်လုံးရှိသလဲ. Mane afel howá asé. Mane ekulo saiya. Ekulo gasor mazé añára uggúa dhungor mazé howá howá afel asé. Fañssúa, fañssúa. Tóile fañssúa óile ya fañssúa, ya fañssúa 10wá. Ya fañssúa 15wá, ya fañssúa 20wá. 20wá asé. Tóile 20wá óile 20လုံးရှိတယ်. နံပါတ် စ sai. နံပါတ် စ mazé hoó de ယုန်ဘယ်နှစ်ကောင်ရှိသလဲ. Hórguc howá asé. Tóile eçé hórguc howá asé añára saiyúm. Ek, dui, tin. Ibát asé tinnúa, ek guruf, foila guruf, baade ya tinnúa, tine tine só, ya tinnúa no, no tine 12, 12 tine 15. Tóile total asé de howá? 15wá. Tóile 15wá óile 15ကောင်ရှိတယ်. Yárfore နံပါတ် ဆလီ mazé hoó de ပိုးပွန်ဘယ်နှစ်လုံးရှိသလဲ. ပိုးပွန် hoilé fodona. Fodona howá asé. Tóile eçé fodona howá asé só. Foila fua zibá asé ítattú asé de tinnúa, uitattú fañssúa, fañse tine anctowá. Ar yárfore zonottú asé de howá? Sairgúa. Tóile ancto de saire 12wá. Tóile 12wá óile, tóile ဆလီ or အဖြေ mazé óibo de 12လုံးရှိတယ်. Yíanoré abbar eçé sai hoó de ပိုးပွန်တွေကိုလွယ်အောင်ဘယ်လိုရေတွက်ရမလဲ. Mane ziín niki fodona asé híinoré asanor sáte hoilla gorí guni farim. Tóile íbaré asanor sáte gonito sailé fañssúa zedé óiye tar híntu uggúa eçé añára foila cúru zibá asé ítaré eçé aní dile sairgúa. Tóile ya sairgúa, ya sairgúa anctowá, wa sairgúa 12wá. Erimma gorí asanor sáte añára ki gorí farim? Guruf banaiyóre guni farim. Yárfore añára eçé nisottú kessú gualli diyé, စာမျက်နှာ 89 mazé, e gualli híinoré añára borai diyum. Ódode sóbi sai saiyóre. Ehón sóbi añára ziín saiyí, híinoré sai saiyóre añára ki diyum? Gualli borai diyum. နံပါတ် 1 mazé hoó de အုပ်စုဖွဲ့ပြီးရေတွက်ရအောင်. Guruf gorí gorí ore añára guni farim. Tóile ehón añára eçé gonni de héçe, eçé fottí uggúa mazé guruf asé ya. Dóro faikor boitta faik. Ek gurufór mazé tinnúa tinnúa asé. Éilla bengor boitta, bengor mazé yó ek gurufór mazé duwá duwá. Añcor mazé fañssúa fañssúa, fúlor mazé sairgúa sairgúa, baade ér maze afél asé dé fañssúa fañssúa. Hórgoc asé de tinna tinna ek gurufór mazé. Tóile yíanoré añára saiyúm nisottú. နံပါတ် ကကြီး, နံပါတ် ကကြီး hoódde, အုပ်စုတစ်စုမှာ ဖားနဲ့ ဝက်လေးကောင်ရှိပြီး အုပ်စု ဝက်လေးစုရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ဖားအားလုံးပေါင်း ဝက်လေးကောင်ရှိတယ်။ Tói guálla mazé ítara borái diyé, híba uggúa borái diyé, híba dilla gorí añára nisor gúne gorí, agottú íba sai. အုပ်စုတစ်စုမှာ uggúa gurufór mazé, ဖား, ဖား mani beng. နှစ်ကောင်ရှိပြီး duwá asé. Uggúa gurufór mazé beng hoó asé só, duwá dóri. Endilla အုပ်စုလေးစုရှိတယ်။ Guruf asé sairgúa. Hoó asé uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa. Mane guruf sairgúa. ဒါကြောင့် étolla ဖားအားလုံးပေါင်း။ Zettór mazé añára beng beggún ki goríyum? Dola goríyum, fong goríyum. Fong goillé ရှစ်ကောင်ရှိတယ်, ancto óiye. Tóile dui dui sair, abar dui héçe fong dile só, sór mazé abar dui fong dile ancto. Tóile dui dui zodi añára sairbar fong gorí dile ancto. Yárfore añára နံပါတ် ခခွေး sai. အုပ်စုတစ်စုမှာ ပင့်ပွင့် ဝက်လေးပွင့်ရှိပြီး အုပ်စု ဝက်လေးစုရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ပင့်ပွင့်အားလုံး ဝက်လေးပွင့်ရှိတယ်။ အုပ်စုတစ်စုမှာ uggúa gurufór mazé, ပင့်ပွင့် mani fúl. Tóile uggúa gurufór mazé fúl hoó asé, wát léwa asé bóle. Tóile uggúa gurufór mazé fúl hoó asé sai, ek, dui, tin, sair, sairgúa asé. Tóile sairgúa óile uggúa gurufór mazé fúl sairgúa óile yían mazé wát lé ki óibo? လေးပွင့်ရှိပြီး sairgúa tái baade အုပ်စု ဝက်လေးစုရှိတယ်။ Guruf asé de wát lé bóle. Tóile guruf hoó asé fúlor guruf? Tinnúa. Tinnúa óile သုံးစုရှိတယ်။ Wát lór mazé ki óibo? သုံး။ Yárfore ဒါကြောင့် éilla óile ပင့်ပွင့်အားလုံး ဝက်လေးပွင့်ရှိတယ်။ Tóile fúl total wát léwa asé bóle. Uggúa gurufór mazé sairgúa dóri óile éilla guruf asé de tinnúa. Tóile uggúa mazé sairgúa óile duwá mazé ancto. Tóile ar uggúa mazé ancto mazé fong goríyum. Tóile fong goillé 12. Tin sair 12. Tóile wát lór mazé ki óibo? 12ပွင့်ရှိတယ်။ Yárfore añára နံပါတ် ဂငယ် sai. အုပ်စုတစ်စုမှာ ဘဲဝက်လေးကောင်ရှိပြီး အုပ်စုဝက်လေးစုရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ဘဲအားလုံး ဝက်လေးကောင်ရှိတယ်။ အုပ်စုတစ်စုမှာ uggúa gurufór mazé ဘဲဝက်လေးကောင်ရှိပြီး añc asé de wát léwa bóle. Uggúa gurufór mazé añc hoó dóri asé só. Uggúa gurufór mazé añc ek, dui, tin, sair, fañs, fañssúa asé. Tóile fañssúa óile wát lé ki óibo? ငါး။ Yárbaade အုပ်စုဝက်လေးစုရှိတယ်။ Guruf asé de bóle wát léwa. Tóile guruf hoó asé, añcor guruf? Uggúa, duwá, duwá asé. Tóile wát lé ki óibo? နှစ်။ အုပ်စုနှစ်စုရှိတယ်။ Yárfore ဒါကြောင့် éilla óile ဘဲအားလုံး ဝက်လေးကောင်ရှိတယ်။ Mane añc total hoó asé. Tóile añc total hoó asé? Fañssúa dóri uggúa gurufór mazé fañssúa añc táile, éilla guruf duwá dóile fañssúa mazé 10cúa. Tóile éilla guruf duwá óile añc total hoó asé? 10cúa asé. Tóile wát lé ki óibo? 10။ Tóile 10ကောင်ရှိတယ်။ Érimma gorí añára nisottú နံပါတ် 3 zibá diyé híba saiyúm. နံပါတ် 3 mazé hoódde, ယုန်၊ ငှက်၊ ကြွက်နှင့် ပန်းသီးတွေကိုလည်း အုပ်စုဖွဲ့ပြီး ရေတွက်ပါ။ Mane, ယုန် hoilé hórgoc, ငှက် faik, ar ပန်းသီးတွေကိုလည်း éilla séggula ziín asé híinoré yó အုပ်စုဖွဲ့ပြီး éilla guruf gorí goríyóre ရေတွက်ပါ gono ze. Tóile añáráttu eçé tinnán jinis saá foribó. Ekkán óilde foila cúru uggúa gurufór mazé hoó asé yían saá foribó. Yárfore héndilla guruf hoó asé yían saá foribó. Yárfore total hoó asé yían saiyúm. နံပါတ် 3 zibá goijjé uoror, íbar dhílla gorí yar nisor နံပါတ် 3 zibá asé híba yó añára inza goríyum. Yárfore añára စာမျက်နှာ 88 saiyúm. စာမျက်နှာ 88 mazé နံပါတ် 2။ အားလုံး ဘယ်လောက်ရှိသလဲ။ Beggúne total hoó asé héngori. Tóile añára နံပါတ် ကကြီး sai. Foila sóbi diyé dé eçé, foila plate or mazé kala dahá zadde duwá. Yárforor gánottu duwá. Héilla héilla sairgán plate duwá ola, mane plate dahá zadde sairgán. အုပ်စုတစ်စုမှာ ပျားသီးနှစ်လုံးရှိပြီး အုပ်စုလေးစုရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ငှက်ပျောသီးအားလုံး ရှစ်လုံးရှိတယ်။ အုပ်စုတစ်စုမှာ uggúa gurufór mazé ငှက်ပျောသီး óde kela နှစ်လုံးရှိပြီး duwá asé. Uggúa gurufór mazé kela asé dé duwá. အုပ်စုလေးစုရှိတယ် héndilla guruf asé dé sairgúa. Tóile ဒါကြောင့် éilla óile ငှက်ပျောသီးအားလုံး kela total beggúne ရှစ်လုံးရှိတယ် ancto asé. Yá ek gurufór mazé duwá dóre, héndilla guruf asé sairgúa, sairgúa óile dui dui sairbar fong óile ancto. Yárfore añára nisottú saiyúm. Nisottú hoódde, ဤအချက်ကို ညီမျှခြင်းသုံးပြီး ဖော်ပြနိုင်သည်။ E ottú ziyán añára Córot ziyán foijjí, yíanoré အများကြီးသုံးပြီး, အများကြီး estemal goríyoré ဖော်ပြနိုင်သည် dahái fare. Tóile eçé dahái so, foila cúrur mazé zibá group hoiyé, group mazé zetuwá hoiyé, e IORT híbaré búa goráiye. အုပ်စုတစ်စုရှိ ပစ္စည်း IORT re búa goráiye. Yárfore အမြှောက်လက္ခဏာre diyé. Eçé zibá mazóttu cross daházar, e into zibá daházar íbar lákana íbar nam óilde အမြှောက်. အမြှောက်လက္ခဏာre di baade, yárfore group howá asé yíanoré búa goráiye. Tóile group asé de howá? Sairgúa. Tóile sairgúa de tolla total group íba အမြှောက်လက္ခဏာ baade búa goráiye. Yárbaade aññi diyé, saman. Eçé zibá, mane, duwá dair diyé, íbaré hoó de aññi, saman. Tóile yárfore total zibá asé íba búa goráiye. Tóile total óile de ek group mazé duwár dóre héille group asé sairgúa. Tóile sairgúa óile dui dui fong óile ancto. Zibá ရှိ faiyé íba óile ပစ္စည်း IORT စုစုပေါင်း. Ze honó ekkán cicor total íba bair ói zaribá. Tóile añáráttu ze honó ekkán cicoré zodi añára, mane, total zibá asé íbaré bair goittó mone hoilé group howá asé saiyóre, e group or mazé, ek group or mazé howár dóre híyan saá foribó, héille group howá asé híyan saá foribó. Tóile ek group or mazé dóro 500 asé, tóile héille group zodi 10 táke tóile fañs loiyóre 10 loiyóre zettór mazé añára ki goríyum, gun goríyum, miyok goríyum, tóile aipí bair ói zaibói, total bair ói zaibói. Sai añára nisottú sai. နှစ်အမြှောက်လေးကဲ့သို့ အမြှောက်သင်္ကေတသုံးပြီး တွက်ချက်သည်ကို မြှောက်ခြင်း ဟုခေါ်သည်။ နှစ်အမြှောက်လေး အညီ ရှစ်ကို နှစ်အမြှောက်လေး အညီ ဟု ဖြစ်သည်။ Tóile နှစ်အမြှောက်လေးကဲ့သို့, နှစ်အမြှောက်လေး zibá asé híbar dhíkka. အမြှောက်သင်္ကေတ zibá niki cross diyé íba အမြှောက်သင်္ကေတ into. Íbaré သုံးပြီး estemal goríyoré တွက်ချက်သည်ကို, tuwák goré de ziyán asé híyanoré မြှောက်ခြင်း ဟုခေါ်သည်, မြှောက်ခြင်း buli hoó. Zibá miyok gorá asé, e íbar mazé zodi ki óiye dé óile, အမြှောက်သင်္ကေတ estemal goijjé dé óile duwá kingor mazé, tóile íbaré မြှောက်ခြင်း ဟုခေါ်သည်, မြှောက်ခြင်း buli hoó. Tóile နှစ်အမြှောက်လေး အညီ ရှစ်ကို, နှစ်အမြှောက်လေး အညီ ရှစ် zibá asé íbaré နှစ်အမြှောက်လေး အညီ ဟု ဖြစ်သည်, နှစ်အမြှောက်လေး အညီ buli hoiyóre foré. Tóile nisottú sai, siyame hoódde နှစ်အမြှောက်လေး ဆိုတာ, နှစ်အမြှောက်လေး hoódde နှစ်အပေါင်း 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 နဲ့အတူတူပဲ. Sairgúa dui loiyóre fong goríle zerimma, နှစ်အမြှောက်, mane, လေး loiyóre miyok goríle same. Engotte. Yárfore añára nemme kake sai. Nemme kake mazé segula ekkán plate or mazé tinnó tinnó dahá zar. Éilla plate dahá zar de fañssán. Tóile añára nisottú hín zaiyóre guálle borai dim. အုပ်စုတစ်စု မှာ, uggúa group or mazé. Éçe plate or group mane segular group asé dé éçe, uggúa group or mazé. ပင်သစ် ခွက်လေးလုံး ရှိပြီး အုပ်စု ခွက်လေးစု ရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ပင်သစ်အားလုံး ခွက်လေးလုံး ရှိတယ်။ အုပ်စုတစ်စု မှာ mane uggúa group or mazé ပင်သစ် ခွက်လေးလုံး ရှိပြီး, apel asé dé guálle uwá. Tóile uggúa group or mazé apel howá asé? Tinnó dóre. Tóile tinnó dóre óile guállor mazé asé dé သုံး. အုပ်စု ခွက်လေးစု ရှိတယ်။ Éilla group asé dé guálle uwá. Tóile group howá asé? Fañssúa. Fañssúa óile ငါး, အုပ်စု ငါးစု ရှိတယ်။ ဒါကြောင့် étolla ပင်သစ်အားလုံး, tóile ပင်သစ် total ခွက်လေးလုံး ရှိတယ်, guá လေးလုံး asé bóle. Tóile uggúa group or mazé tinnó dóre óile, éilla group zodi fañssúa óile, howá óibo? 15 wá. Ene tin fañs 15. Tóile guállor mazé ki óibo? ဆယ့်ငါးလုံး. ညီမျှခြင်းနဲ့ ဖော်ပြရင်. Zodi añára ညီမျှခြင်း loiyóre dahái dé óile, foila cúru guállor mazé añára ki búa goráiyum? အုပ်စုတစ်စု မှာ ရှိတဲ့ ပစ္စည်းအရေအတွက် re búa gorá foribó. Uggúa group or mazé asé dé cic ziín asé, éçe howá asé híyan goniyóre foila cúrut guállor mazé búa goráiyum. Tóile uggúa group or mazé éçe apel asé dé howá? Tinnó. Tinnó óile foila cúrut guállor ki óibo? သုံး. Baade အမြှောက် lákana ítara di raikké. Yárfore gánot hoódde အုပ်စုအရေအတွက် re búa gorá foribó. Group or gona, group howá asé, total group híyanor goniyóre group howá asé híyan saiyóre dui lombor guállot búa goráiyum. Tóile añára group howá asé sai, fañssúa asé. Tóile fañssúa óile dui lombor guállor mazé ki óibo? ငါး. Tóile yar သုံးအမြှောက် ငါး óiye. Yárfore kintu aññí di raikké. ပစ္စည်း, yárfore hoódde ပစ္စည်းအရေအတွက် စုစုပေါင်း. Tóile cic zibá añára ehón goijjí, íbar total lore añára aññí baade zibá cécor guálla asé íbar mazé búa goráiyum. Íbar total goríyore. Tóile tinnó tinnó zodi añára fañssúa, fañs bar zodi fong gorí dé óile 15. Tóile abar zodi သုံး အမြှောက် ငါး, သုံး loiyóre ငါး loi miyok gorí dile ódde 15. သုံး ငါး 15. Eçé hottókkan siyama hoiyé de yían sai. သုံး အမြှောက် ငါး ဆိုတာ၊ သုံး အမြှောက် ငါး hoilé သုံး အပေါင်း သုံး အပေါင်း သုံး အပေါင်း သုံး အပေါင်း သုံး နဲ့ အတူတူပဲ။ Tinnúa fañssúa သုံး ပေါင်း goríyeré, mane, သုံး အမြှောက် ငါး loiyóre dhoilla. Fañssúa သုံး ပေါင်း goille zerimma, သုံး အမြှောက် ငါး loiyóre miyok goille same. Yárfore añára စာမျက်နှာ 89 saiyum. စာမျက်နှာ 89 mazé နံပါတ် 2. အမြှောက်သုံးပြီး ဖော်ပြမယ်။ အမြှောက် re estemal gorí añára daháiyum. Tóile အမြှောက် zibá asé íbaré estemal gorí añára nisottú guállai di diyénore boraiyum. နံပါတ် ကကြီး mazé hoódde, foila cúrur mazé añc diyé de sóbir mazé tinnúa. Yárfore gurufot diyé de tinnúa. Tóile añára foila cúrur guállai zibá asé, íbar mazé añára ki bok raiyum hoiyé, uggúa gurufór mazé zetúwa goniyóre fai, étúwa foila guállai óibo, yárforor guállair mazé óibo de guruf héinle guruf howá asé yían. Yárforor guállair mazé aññí baade guállai zibá asé, íbar mazé óibo de total lo. Tóile foila cúrur guruf uggúa añára uggúa gurufór mazé goni sai, gurufór mazé asé de tinnúa dóre. Tóile tinnúa dóre óile foila guállait ki óibo? သုံး. Yárfore héinle guruf howá asé? Duwá asé. Tóile duwá óile dui lombor guállair mazé ki óibo? နှစ်. Yárfore e tin tin dui bar óile ki? Só. Tóile total howá? Sówá. Sówá íba añára tin lombor guállait. Tóile သုံး အမြှောက် နှစ် အညီ ခြောက်. Yárfore နံပါတ် ခခွေး. နံပါတ် ခခွေး mazé yó añára foila gurufór mazé howá asé yían saiyóre foila guállait, baade héinle guruf howá asé yían saiyóre dui lombor guállait. Tóile uggúa gurufór mazé asé de sairgúa dóre. Tóile sairgúa dóre bes goittá óile, tóile foila guállait ki óibo? လေး. Héinle guruf howá asé? Fañssúa. Tóile dui lombor guállait ငါး. Tóile añára ki goríyum? Fong goríyum. Sairgúa dóre zodi fañs bar fong gorí dile 20wá. Tóile လေး ငါး 20. Aññír fore guállai zibá asé íbar mazé 20. Tóile လေး အမြှောက် ငါး အညီ 20. Yárfore နံပါတ် ဂငယ်. နံပါတ် ဂငယ် zibá asé híba ar ကကြီး ငါး. E tinúa añára inza gorí. Aziyar video cúruttu lóti céc foijjonto loiyóre buzít faijjó buli acá gorí, no buzíte óile comment goríba, bec bec like goríba, bec bec share gorí oinno zone saibar cúzuk gorí diba. Easy Math YouTube channel ore subscribe goríbolla no fóriba. Aziyar video óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.